tänases saates tuleb juttu veebruarikuus esilinastunud uutest Eesti mängufilmidest. Andres Maimik ja Jan-Erik Nõgisto räägivad lähemalt lühimängufilmide kassetist Karikakra mäng 2 ja Hardi Volmer pajatab oma ajaloolisest draamast Elavad pildid. Kui me nüüd mõtleme aegu tagasi suurte armastusfilmide peale, mis on nii-öelda maailma filmiklassikast võtta, siis selle foonil seda nüüd armastuse filmiks nimetada on ilmne liialdus. See on pigem nagu sellise ühe toreda väikese inimese platoonilise armastuse lugu sellisel juhul. Aga nagu juba lapsi õpetatakse vähegi nendes koolides, kus nagu dramaturgiaga tegemist tuleb teha, eks ole, siis ju koolipappa alati viibutab näppu, ütleb, et kui te midagi tahate üles ehitama, oma lugu hakkate üles ehitama, eks ole, et siis et kõige universaalsem ja kõige nutikam on võtta põhjaks mingi armastuse lugu, kus üks inimene tunneb, et vajab teist inimest või siis mõlemad vajavad teinedest vastastikku ja midagi tuleb neile vahele või. Et see on selline üldtunnustatud universaal mudel. Mis sa arvad, äkki jõuaks kohvi veel enne proovi teha? Ma arvan, et ma ei tulegi proovi. Ikka hästi mitmekihiline tort, kuna tegevustik lohistab meid läbi terve 20. sajandi. Tallinna linnas põhiliselt ühes majas. See on ka selline traditsiooniline mudel ja kogu see film niikuinii on sõidab nii-öelda tuntud klisseede peal ja ajastu märkide peal ja ajastu pärases filmikeeles nagu lahendatuna need fragmendid, et see on selline tohutu eklektiline mäsu tegelikult see film. Eks ta räägibki siis inimeseks olemisest ja noh, nagu noh, jälle klisseesid kasutades on hea öelda, et mis moodi siin ja selles ja teises ajahetkes möödunud sajandi erinevates kummalistes situatsioonides inimesed ikkagi elasid ja inimeseks üritasid ja suutsid jääda. Et põhiliselt ikka sellest. Ta on nagu noh, väga suure üldistuse najal võib nagu väita, et lühiekskurss läbi Eesti ajaloo, 20. sajandi Eesti ajaloo. Selline ka kostüümidraama, et seal on vist väga palju kostüüme vahetub. Kostüüme vahetub palju, sest et 20. sajand oli juba see sajand, kus suhteliselt väledalt kostüümid meil hakkasid vahetuma, eriti pärast seda. Mis ajastu? No, tähendab mood nii-öelda. Sest noh, inimene ise tühi muutu midagi. Seda inimese olemuse muutumist võib vana jumal vaadata pilve serva pealt, eks ole, miljonite aastate lõikes. Mulle näitab ainult mõni moodne samm, kus foksis käib, paaris sammust peaks ju aitama, et ma võiksin tantsida. Ja tegelikult oli algne idee hoopis nimetada, see oli ka väga ilus idee tegelikult või üldistus, selline allegooriline pealkiri remont. Et nagu 20. sajand oli kogu aeg ju suur ümber tegemine, revolutsioonid ja sõjad. Üksteise otsas tähendab, inimkond üritas, eriti siin kandis, üritas nagu uut paremat ilma luua meeletute laibaunnikute otsa tegelikult, nii et kogu aeg üks remont käis ja siis oli see, et meie majas siin Tallinnas, see hypoteetiline filmi südamik, kus see kõik toimub, et seal käib ka kogu aeg remont, aga et noh, õues käib nagu teistmoodi remont pisut jõhkram võibolla ja siis need kaks lokaalne ja globaalne remont nii-öelda paratamatult seonduvad oma vahel läbi inimeste ja et see oli päris tore, aga noh, siis oleks tulnud 5-tunnine film. Ja keegi ei tahtnud 5-tunnist filmi öelda, et ükskõik kui tore, et noh, vähesed ütlesid, et tee 5-tunnine, et ikka oleks tore vaadata, aga seda riski saanud võtta ja raha ka ei ole nii palju. Ja siis no, Peep Petmansoniga tegime ümber selle, et möll käib muude asjade ümber. Sel majas on kino. Ja üks peategelane on elupõline kino, juba isa oli tal. Tumfilmi aastatel oli kinomehaanik ja tema on seal näidanud neid filme ja elanud ja armastanud.
kas see maja inspireeris teid või te leidsite selle maja ikka pärast, kui teil see idee oli? Ei, me oma idee toppisime täiesti hüpoteetilisse majja, seda maja ei eksisteeri Tallinnas tegelikult. Kui me näitame ta fassaadi mõlemilt poolt, merepoolne fassaad on täiesti, noh, selline maja on olemas justkui. Tänavapoolne fassaad on enda loodud. Ja sisu on mitmest kokku pandud ja põhiliselt on see paviljoni ehitis. Meie selline imaginaarne kodokne, see maja paikneb kuskil seal Olevimäe kandis. У нас ещё небольшой номер. 3-4. Здравствуй, перестройка, демократия. Диктатура пала, рада вся страна. Siin ma olin sunnitud suisa nagu stiili nüansse jälgima, et kas 60. aastate perioodi tähendab, kas seda lahendada nagu sellisest vanas heas vene 60. Filmi võtmes või et teha hoopis näiteks Hollywoodi 60. Või teha see mixing, et inimene tajuks, et seal on nagu, noh, see smant on sees, see stilistiline feeling seal ja tegelikult ma otsustan ikkagi, et kuna see periood on, kus seal majas on ühiskorter ja see on hästi palju võõrrahvast nii-öelda või noh, sellel hetkel nii-öelda tulnukaid erinevatest Nõukogude Liidu paigust ja põhiliselt venekeelne seltskond, et siis on ju olemuslik ikkagi teha ta 60. Vene filmi võtmes. Et see oleks nagu kõige ausam umbes. Ja noh, sinna kanti me proovisimegi teha. Ja noh, kõik see film on ajastutti täiski sellised klisheesid, mis ongi nagu sisuliselt nagu nii-öelda pastissid või jäljendamiskatsed. Nii, ma ei tea nüüd, kas tohib seda üldse puttuda? Liis, pane käima! Ei ole paremaid, halvemaid aegu. On ainult hetk, milles viibime praegu. Oi, vanamamma! Kui vana ta seal on? Peategelasi tervesajandi lõikes on ju cirka 5-6. Mingi jagu on neid tegelasi, keda kehastab kaks näitlejad kõigest. Aga jah, on neid, keda ka profnäitlejad 3 näiteks või 4. Nagu see sama Onu Julius, kes seal seda kino näitab ja kojamees on. Teda kehastavad 2 Priitu, Strandberg ja Võigemast. Tõnu Oja ja siis lõpuks siis raamjutustuses vanameister Arne Üksküla. Ja Helmi, see naine, kelle ümber siis kogu see lugu suhteliselt ikkagi käib ja võimub. Et teda kehastavad näitlejatest siis Sandra Üksküla ja Anu Lamp ja Ita Ever. Aga noh, on ka nooremaid tegelasi, eks ole. Helmi teismeiga ja kuni imikuni välja. Vana parun. Balti-Saksa paruni maja, kus nad elavad. Parunit kehastab ka 2 tegelast, Thomas Suumann ja Peeter Jakobi. Eriti karm rolli tegemine oli Toompere juuniori, topelt juuniori puhul. Ehk siis kõige noorema Toompere puhul, kes on näitleja, et tema pidi kehastama aegajalt oma enda poega ja siis oma enda isa. Et selline tõeline skisofreenia seal. Aga ütleme jah, et vanemas eas kehastab Eerikut Ainmäeots. Sõduri koht on rindel. See ei ole sinu sõda. Jah. Aga see on minu maa. See on minu kodu. Aga see lugu oli täielikult väljamõeldis või seal on ka tõsielu võetud? Ei, ta on kuuldud seikade peale üles ehitatud fiktsioon. Täiesti fiktsioon. Väljamõeldud tegelased ja just kui väljamõeldud situatsioonid, aga nende situatsioonid ja nende lugude alged on suuresti ikkagi kuuldud lood. Sellised kriteeriumid on enda jaoks ju lahti mõtestatud või see on nagu lihtne, et ikka heas filmis saab nii naerda kui nutta. Kui sa selle mõlema saavutad, et sa publiku, noh, helde publiku emotsioonid peal tallud, niimoodi, et ta sellest rõõmu tunneb ja on nõus ka sellest maksma, eks ole. Kui sina, vana poismehenes, tuled mind voodisse aitama. Ma olen 1000 armastuse filmi ära näinud.
Nii et mina oskan. Ja teed, vana proua. Ja teed, ja teed. Veebruarikuu on selline armastuse kuu, et valentinipäev ja Eestis linastub ka mitu armastusfilmi. Andres Maimik, mis värk selle armastusega on? Aga kui ma seda teaks täpselt, et mis värk armastusega on, kus ta tuleb ja kus ta läheb ja kuidas seda edukalt realiseerida, siis küllalt ma oleks siis miljonär, hakkaks selle armastuskoolitust andma. Aga igatahes paljud kunstiteosed on pühendatud just sellele, et uurida, et mis värk sellega siis lõpuks on. Ma ei tea, kas mõni on jõudnud absoluutse tõeni ka, kahtlen selles. Armastus on alati teema igas loos ja igas raamatus, igas filmis. Ja meie omas ka, aga ei ole ju tegemist nagu otseselt armastusfilmidega või armastuslugudega. Kari Kakra mäng 2 käsitleb armastust kolmel erineval viisil. Noorust ollaks nagu avatud ja murtaks alles ellu sisse ja alles eksperimenteeritakse ja alles otsitakse. Vaatab seda, kui inimene hakkab juba muretsema selle eest, et bioloogiline kell tiksub, aga ikkagi pole seda õiget armastust ja pole seda õiget. Noh, ühesõnaga, pole ennast selles emotsionaalses sfääris suutnud realiseerida ja vaatleb ka seda, et kui inimene saab juba elule tagasi vaadata ja küsida endalt, et noh, kas nüüd ongi elu mööda läinud ja tundub nagu armastust polekski nagu olnud. Kari Kakra mäng 2, üks režissööridest Jan-Erik Nõgista. Kui sa nüüd stiililiselt vaatad neid kolme filmi, et siis kuidas sa iseloomustaksid võib-olla neid kõiki kolme filmi keeleliselt? Elina film on väga visuaalne, väga ilus suvi. Võib-olla ta on rohkem selline nagu visuaalne poeem või noh. Nüüd Andres on mõelnud välja sellise nagu hõbepulm, eks ole, ja selline visuaalselt nagu väärikas stiil. Aeglane, aga väga liikuv ja selline väärika välimusega film. Meie oma foto on kindlalt tehtud selle kaalutlusega, et sisu tingib vormi. Ma ei ole mingisugust stiili püüdnud siin teha, vaid see film on selline nagu näitlijate mäng ja see nende rääkimise ja elamise ja kaamerees olemise kaldkriips elamise tempo on nagu tinginud, et ma hästi püüdsin sellist naturaalset ja märkamatud stiili nagu Mihkli ja Katiga nagu koos saavutada, et meie oma on võib-olla sotsrealism. Ei ole, ta ei ole sotsrealism. Siia suppi siis on suhkrut pandud, see ei kõlba süüa. Mina seda ei söö. Mida sa arvad Elina Naani filmist? Aitäh, et sa minuga juhtusid. Aitäh, et sa minuga juhtusid. Räägib ühest noorte seltskonnast, kes lähevad siis väiksele väljasõidule, piknikule. Hormoonid vohavad, kehad on teatud selliseks pingestatud sellise füüsilise igatsuse ja teine teise kompamise ja kõike selle järel. Et mida rohkem sa elad, seda rohkem tekib sulle seda kandamit, mis sind ikkagi teatud ühiskondlikusse rolli surub, oled sa siis pereisa või direktor või armastav abikaasa või mis jäägi, et kellega sa pead oma rolliga saadma identseks. Noored on natuke sellest vabad, lihtsalt hõljuvad läbi elu. Ja siis nad otsivad ja kompaad ja eksperimenteerivad ja avastavad ennast, et see nagu mis praegu on, ei pruugi üldse olla see, mis on omme, et nagu ihad liiguvad ja samuti ütleme siis ka sooline sättumus
ei pruugi olla see päris selline nagu ühed on veendunud heterod ja teised on veendunud geid ja ka seal võib toimuda mingisuguseid kummalisi nihkeid. Ja Elina siis väga sellise impressionistliku või meeleoludele keskenduva filmiga siis üritabki portreteerida sellist olukorda. Mis tomm, ha? Noll oled peast või? See on mingi nali, kurat, rääksin päriselt olnud. Kurat, võta oma prillid peast ära, meile mitte sittagi. Kuidas sind kaasati kogu sellesse punti? Me ei jaganud ära ülesandeid, et kes vaatab, kes tegeleb rohkem näitajatega, kes vaatab pilti. Katrinil oli stsenaarium. Koos tegime, kõigepealt kirjutasime stsenaariumi ümber, siis kaasasime nagu operaatori, töötasime selle pildi osa läbi. Ja no, nii nagu filmi tehakse, meil oli palju aega see suvi teha ja siis tegime nii nagu peab. Fotol me proovisime niimoodi, et need stseenid, me nagu jälgisime selliseid hetki, et me ei ehitanud väga sellist nagu sellist konstruid nagu nende stseenide ümber, vaid kuidagi nagu võib-olla see ongi kõige paremini iseloomustab või võtab kokku seda fotostiili, et ta on nagu väga jälgiv. Me mitte kuidagi moodi ei konstrueeri neid stseene oma vahel kokku, vaid me lihtsalt hüppasime kuidagi poole pealt nagu stseeni sisse. Jälgisime neid natuke aega ja siis nagu ei lõpetanud. No mõnikord lõpetasime ka, aga enamasti nagu mitte. Et ta on väga selline jälgiv film. Ja see on see visuaalne stiil ka nagu selline. Kas sa lähed täna ka kuskile? Ei tea, võib-olla. Äkki sa ei läheks, ma ei tunne ennast täna kuidagi hästi. Ei ole, see on igamuse. Kust sina tead? Aga see peldik olgu kordu tehtud ja punkt. Enne ei lähe mitte kuskile. No, film foto siis räägib naistrahvas, kes elab ikka veel oma isaga koos ja hooldab teda ja seetõttu tema enda täisväärtuslik elu on natuke pärsitud, et ei ole tal partnerit ja ei ole tal nagu õiget suhet, ei ole ta seksuaalselt kuidagi saanud ennast välja elada ja ta on juba vanuses, kus võiksid ka lapsed olla, aga kuna see nagu olme võtab tal kogu tema nagu eluenergia, kogu tema aja, Ja isa on ka üsna selline nagu nõudlik ja armukade, mis on arusaadav, sest kui tüdruk ära läheb, siis ta isa kardab enda pärast, mis temast siis saab. Siis hakkab tüdrukul tekkima kummalisi nagu suhteid, võibolla nendega, kellega ei peaks. Aga no, need on nii või sedavõrd subtiilsed et või sellised nagu varjatud, et no, see võib lihtsalt olla selline naise sõprus või kiindumus ühes väikses poissi, kes kehastab tema jaoks seda võib-olla vabadust, mida tema enda elus napib. See on minu väga ilus senaarium, väga tundlikult lavastatud ka peategelane Helen Ehandi. Tema nagu olemus ekraanil on väga selline kinematograafiline ja kutsub nagu kaasa elama. Et seal ei ole midagi sellist nagu ebamugavat või optsioonset, mis võiks nagu arvata, et sellises filmis on. Noh, kolivad. See jumbu kolib ära. Ma olen sul risuks jalus, jah? Eks vii mind siis vanada kodusse? Sa ju taad must lahti saada. Jää ometi vait, isa! Millest sa räägid? Kukumägi oli suht kindel, et Kukumägi peab seal mängima. Mitte sellepärast, et ta oli Karikakra mängu? Ei, sest et Karikakra mängu nimi nagu sellele kassetile sai alles, ütleme, võibolla mingisugune kuu aega tagasi välja valitud või kuidagi ära otsustatud. Isa roll nagu Kukumäele sai kirjutatud juba algselt. Väga on kiidetud ka naispea osatäitjad. Jaa, Helen Ehandi, jah. Tema debüüt. Tema debüüt. See on hea, see on lühifilmi juures nagu hea, et kui see nüüd oleks pikk film olnud, siis ma ei tea, kui palju ma oleks kas enne pidanud proovi tegema. Ma ei teadusta seda endale, kui suur risk see oleks olnud, kui ma oleks võtnud nagu... No Helen sai väga suurepäraselt hakkama ja see oli hea nagu valik. Ja
need lapsed? Väga raske on leida last, kes ei ole veel nagu eneseteadlik. Henry oli 8-aastane meil seal filmis. Ma arvan, et kuskil 10-aastasest vist peale hakkab selline... Puberteet vist algab. Nad muutuvad eneseteadlikuks ja siis ei oska enam mängida. Siis on 10 aastat nagu kaotsis aega suhteliselt. No, me korraldasime traditsiooniliselt. Sõitsime mööda koole ringi ja korraldasime videokastinguid ja andsime neile ülesandeid, mängisime ise vastu ja siis kõik, kes sõelale jäid, nagu kõik mängisid ka filmis, et Henri lihtsalt mängis peaosa. Et põhimõtteliselt professionaalsetest näitlejatest oli käinud Kukkumägi? Arvo Kukkumägi Edward Salmist. Tere. Vale korter vist. Ma vist eksisin korteriga. Ja. Sügis käis ja... Foto räägib sellest põhimõtteliselt, et kui inimene ei teadusta enda isiklikke vajadusi, siis ta nagu närtsib ära. Me hüppasime sisse ühte olukorda, jälgisime neid siis, ma ei tea, seal 3 kuu jooksul, ütleme, nagu need tegevus seal hargneb. Ja siis hüppasime välja. Aga vaataja peab ise enda jaoks ära mõtestama selle, et ja võibolla mõtlema ka lõppu juurde. Kuuled? Marit! Ei midagi. Lihtsalt üks foto. See on see nende noorepõlve pilt, kui ilusad nad siin veel on. See on see Burma pilt, jälle ei ole või Burma pilt veel. No näed. Abila vande uuendamine tuleb. Ja. Ma arvan, pruudi kimbust aitab. Arvad? Jaa. Kolmandal filmil Hõbepulm on 2 režissööri, sina ja Katrin Maimik. Kuidas käib 2 režissööri vahel töö? Töö käib öösel ja päeval. Et see on tandem, kes ei katkesta oma viljakat loomingulist vahekorda hetkekski. Ei, tegelikult on täitsa... Mõnus koos töötada ka inimesega, kes ka päris elus on lähedane. Sest on eeldused selleks, et ta on ka lähedane mentaalses mõttes, et ta esteetilised vaated on samasugus, et tal on sarnane huumorimeel, et me saame asjadest ühtviisi aru. Kui üks alustab lauset, võib teine vabalt seda lõpetada poolel jäänud kohast. Kui ühel vajub kuidagi ära, siis teine saab jätkata ilma, et toimuks mingisugune ümberlülitus. Ühelt stiililt teisele, et päris sujuvse. Noh, on ütleme siis konflikte, aga see on pigem sellisel instrumentaalsel pinnal, et kes on natuke nõudlikum ja kes leiab, et selline nagu liige pedantsus detailidest tõmbab nagu sellise loomingulise hoo maha. Aga noh, on teada, et me oleme ühe eesmärgi nimel liikvel ja see eesmärk teadlikkus pluss nagu ütleme sarnane lähenemine asjadele annab sellise hea sünergia, mis tähendab, et me tegelikult ei tasalülita teine teist, vaid täiendame. Me oleme kahekesti parem kui kumbki eraldi. No, Hõbepulm räägib siis ühest kuldses heas paarikeses, kes siis suure valfaarielide saatel hakkab tähistama Hõbepulma. Korraldab suurejoonlased pidustused oma maja hoovis, kutsub kokku kõik sugulased ja tuttavad ja teeb siis nii nagu peab. Kõik lehvid ja loorid ja kõik tumakse välja ja korraldatakse need vanad head pulmarituaalid. Aga noh, siis tungib elu vahele ja hakkab igasuguseid asjuhtum, mis kuidagi häirivad ja katkestavad seda nagu rituaalide nagu ette määratud kulgu ja kuidagi rebib maha sellise nagu piduliku fassaadi ja toob välja teagu selle perekonna sisepinged ja igasugused varjatud väiksemad ja suuremad saladused. Et sellise asi, ma usun, tuleb igale eestlasele kusagilt tuttav ette. Et päris suures osas on see materjal elust varastatud. Sinna ma ostsin meie Hõbepulma paarile
ühise hauaplatsi tervele perele, midagi jäädavat ja hingele. Ja ma mõtlen, et see võiks niimoodi olla. Kas ta on õnneliku või õnnetu lõpuga? Lisaks õnnelikule ja õnnetule lõpule on ka seal näiteks irooniline lõpp või siis see, mis jätab otsad lahti. On õnnetu lõpp läbi õnneliku, sellise näiliselt õnneliku lahenduse. Ja vastupidi, et ka õnnetu lõpp võib-olla rahuldab inimesi või teeb nad kuidagi, kirgastab neid või teeb nad kuidagi nii-öelda õnnelikumaks. Et kuidagi nagu anakronistlik on praegu rääkida õnnelikust või õnnetust lõpust. Elus me lõpetame ju kõik õnnetult. Kui me lõpetame varem, kui elu lõpeb, siis me võime lõpetada õnnelikult, teatud kindlal hetkel. Et see on selline eluline lõpp, ütleme nii. Tahan vastan sulle normaalsed allarid. Stringid! Sa et sa tead, millised need stringid on? Kellena sa saad tead? Kellena ütle? Kõik on debüütfilmid, üks natuke vähem. Sama operaator ja aga noh, võib-olla nagu need kolm filmi istuvad natukene paremini kokku isegi kui Kari Kakra mängu see 77. aasta variant. Et samamoodi nagu sellel esimesel variandil ega ju need filmid ei olnud selle kaartlusega tehtud, et neid koos näidata. See on absoluutselt täiesti kindel, et Kari Kakra mängu esimene nagu algupärane variant sai samamoodi tehtud, et oli kolm filmi ja selleks, et neid kuidagi saaks näidata, tehti ühisseans. Meie filmil on vähemalt selline, nagu kuidagi selline mingi generatsioonide. Aga see tuli siis juhuslikult, et ei leppinud seda algselt kokku? Ei leppinud. Me otsisime filmile nime tükka aega, igasuguseid variante oli, mõni oli vaimukam, mõni oli sellisem poeetilisem. Kuni ühel hetkel keegi meist leidis, et see on nagu see Kari Kakra mäng, see maa film. Aga kahju, et see filmi nimi on juba võetud. Kuule, et miks mitte, et paneks Kari Kakra mäng kaks, et see on ikka, noh, et seokski ennast nagu selle, kõrritaks natuke filmikriitikuid ja natuke provotseeriks. Siis see oli pigem mitte nagu soov, noh, ütleme, ennast tehtida võõraste sulgedega, kuivõrd rohkem selline, ütleme, filmi ajalooline mäng või väike riugas või, noh, selline. Esimesel Kari Kakra mängul oli operaatoriks Arvo Iho kõikidel kolmel filmil. Siis meil on Noreva põlve operaator Mihkel Soe, kes on kõik kolm filmi üles filminud. Et üks näitleja on ka sama. Kui Arvo Kukumägi oli filmis Kari Kakra mäng, siis ühes episoodis, mille nimi oli Tätoveering, oli siis selline soor noor ja sire poiss, kelle nii-öelda nägu veel peegeldas sellist puhtust ja naiivsust ja kes oli alles oma näitlejatee alguses, kui ka noh, ütleme see tegelaskuju, keda ta kehastas, oli alles otsimas oma kohta elus, siis Kari Kakra mäng kahes, ehk siis ühes episoodis selles nimega Foto, on ta juba siukene kiuline ja kiuslik vanamees, kelle näost ja keha hoiakust peegeldub elatud elus lepp ja kes on nii see tegelane on juba kuskile nagu elupoolt räsida saanud kui Arvo ise. Seda trajektoori on huvitav järgida, et kuidas ta oli siis ja kuidas ta nüüd on praegu ja mis siis vahepeal on kõik juhtunud. Bye.